M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale nonse pano pa Tiyankhule na Ambuye, pamene timapasa Mulungu mpata woti ayankhule mitima yathu, ndipo mitima yathuyo itiyankhule ife, kuti nafenso titembenuke pa moyo wathu wa siku ndi siku. Lero ndi lachinayi, Mulungu wa nambala 5 mu nyengo ya Lenti, ndipo mawu athu oyamba akuchokera pa Genesis chapter 17 ndime ya 3 mpaka ndime ya 9. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Abet Mwakabanga kuchokera ku St. Louis Parazoro Catholic Church, St. Francis Mikoke Parish, Diocese ya Dedza. Ndipo mawu amuthenga wabwino akuchokera pa Yohane chapter 8 ndime ya 51 mpaka na ndime ya 59. Amene akutiwerengera mawu amthenga woyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Eliseo Mtalika kuchokera ku St. Anna Gambula Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Genesisi. Pomwepo Abrahamu adagwada pansi, ndipo Mulungu adati, nachi chipangano chimene ndidzachite nawe. Ndikulonjeza kuti udzakhala kholo la anthu a mitundu yambiri. Dzina lako silidzakhalanso Abrahamu, koma Abrahamu. Limeneli ndilo dzina lako, chifukwa ndikukusandutsa kholo la anthu a mitundu yambiri. Ndidzakupatsa zidzukulu zambiri, ndipo zina mwa izo zidzakhala mafumu. Udzakhala ndi zidzukulu zambiri, kotero kuti zidzakhala mitundu yayikulu. Chipangano changachi ndidzachikhazikitsa pakati pa Ine ndi iwe ndi zidzukulu zako zam'tsogolo, ndipo chidzakhala chipangano chosatha. Ine ndidzakhala Mulungu wako ndi Mulungu wa zidzukulu zako. Dziko lino limene ukukhalamo ngati mlendoli ndidzakupatsa iwe ndi zidzukulu zako. Dziko lonse la Kanaani lidzakhala la zidzukulu zako mpaka muyaya, ndipo Ine ndidzakhala Mulungu wawo. Mulungu adawuzanso Abrahamu kuti, iwenso tsono uyenera kuvomera kusunga chipangano changa pamodzi ndi zidzukulu zako zam'tsogolo. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mthenga wabwino monga adalembera Yohane Woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, ndithu ndikunenesa kuti munthu akamvera mawu anga sazafa konse. Ayuda anamuwuza kuti, tsopano tadziwadi kuti ndiwe wogwidwa ndi mizimu yoyipa. Abrahamu anamwalira, aneneri nawonso anamwalira, ndiye iwe ukuti munthu akamvera mawu anga sazafa konse? Monga iweyo nkupambana atate athu Abrahamu amene adamwalira? Anenerinso anamwalira. Kodi umaziyesa yani? Yesu adati, ndikazilemekeza ndekha ulemu wangawo ngwachabe. Alipo ondilemekeza, amenewo ndi atate anga, omwe inuyo mmati ndi Mulungu wanu. Inu simudawaziwe, koma Ine ndimawaziwa, mwakuti ndikadati sindikuwaziwa ndikanakhala wonama ngati inuyo. Koma ndimawaziwa ndipo ndimamvera mawu awo. Atate anu Abrahamu adasekera kuyembekezera kuti azaona tsiku la kubwera kwanga. Analionadi nakondwa. Apo Yuda anafunsa kuti, zaka zako sizakwane ndi makumi asanu omwe,
ndiye nkukhala utaona Abrahamu? Yesu adati, ndithu ndikunenesa kuti Abrahamu asanabadwe ine ndilipo. Pamenepo Ayuda aja anayamba kutola miyala kuti amulase, koma Yesu adazemba natuluka m'nyumba ya Mulunguyo. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Tikupitaku ndi kumalechereche kumene Yesu akuyandikira kuti akasauke. Ndipo kuchokera m'mawu athu oyamba, Mulungu akupanga pangano ndi Abrahamu. Pangano limene likuyamba ndi kunsintha zina, kuti sukhalanso Abrahamu ukhala Abrahamu. Ndipo pachifukwa chimenecho, pangano limene Mulungu akunena kuti alipanga ndi iyeyo komanso zidzukulu zake mpaka namsogolo. Iyeyo afuna kuti pakhale ubale pakati pa Mulungu ndi Abrahamu ngati kholo la Aisraeli. Choncho ndafuna kuti tisindike pano munyengo ino ya Lenti kuti kodi chimene ife tikufuna ndi chani. Tikamakamba za kusala zakudya, tikamakamba za kugwira ntchito za chifundo, tikamakamba za kuonjeza mapemphero, tikamakamba za kulapa, kodi chenicheni chimene tikufuna ife ndi chani? Mulungu akufuna chani munyengo inoyi? Chenicheni chimene Mulungu akufuna ndi chani? Mwachidule kuti tiyankhe funso limenelo, chimene Mulungu akufuna ndi ubale pakati pa inu ndi iyeyo. Kusala kwanu kulimbikitse ubale, kupemphera kwanu kulimbikitse ubale, ntchito zanu za chifundo zilimbikitse ubale, kulapa kwanu kulimbikitse ubale. Chimene Mulungu akufuna kuchokera kwa inu ndi ubale. Ndipo ubale wakufuna chifukwa chona kuti ndinu mwanake anakulengani. Zimampweteka akakhala kunena kuti inuyo mukutalikira ngati anake. Ndiye munyengo inoyi mpata wapezeka woti Mulungu alandirenso anake. Kodi inuyo mukhala mmodzi mwa amenewo amene mwina munantalikira Mulungu koma pano mukubwera pafupi? Kodi inu mukhala mmodzi mwa iwo oti munataya chipangano ndi Mulungu wanu, munatuluka m'nyumba mwa Atate anu, koma lero kodi mwapanga chiganizo chobwereramo? Kuti mubwereremo mukuyenera kuti muvomereze kuti Mulungu ndi Atate anu. Osati kungovomereza ndi pakamwa, koma kuti ndi mtima wanu muchivomere muchilandire kuti Mulungu ndi Atate anga. Ngati chimenecho simuchivomera, zikhala zovuta zonena kuti mupange zonkondweresa. Mukondweresa bwanji munthu amene si Atate anu? Amene amakondweresa Mulungu ndi amene amakhala kuti achivomera kunena kuti Mulungu ndi Atate awo. Ndiye mukapita ku uthenga wabwino, Ambuye Yesu akukangana ndi Afarisibe. Akukanganabe. Ndiye apapa mu uthenga wabwino wa lero tikutha kuona kuti Ambuye Yesu waika giya ina, waika step ina pa mayankhidwe ake. Mbuyo mwamati zikayamba za mikanganozi samazikoka kwambiri, amatha kungochokapo, amatha kungoasiya, koma pano wayamba kumayankha. Kuyankha kumene akumayankhako ndipo mutakuona kuti mayankho ake sakumakhala kuti uyu kumpasanza chempata kuti ayankhule kwakutali kena kuna Yesu azayankhula. Akumakhala kuna kuti uyu wayankhula wina wayankha, wina wayankhula wina wayankha. Chimene mawuwa akupangiridwa choncho nchani? Kuti azionesa kuna kuti zinthu zizikunka kotentha. Zinthu zikunka kotentha. Mukamakangana anthu, mikangano ije ikakhala kuti ili podna kuti yangoyamba kumene, mumapasana mpata munthu uja ayankhule kena kuna wenso uzalandirire uyankhule. Koma zikakhala kuti zikupita kondi kundewu, ndi amati uja kuyankhula asanamalize wina wagweramo, asanamalize wina wagweramo, zimene zikuchitika apa. Ambuye Yesu wayambano kuyankhana ndi Afarisi. Komano chimene Ambuye Yesu akuyankhira mwamphamvu apapa sichongoyena kuti akupita ku masauso ake ndiye wangofuna kunena kuti ayambane ndi anthu kenako akampachike. Mukayang'ana zimene Yesu akupanga mu uthenga wa lero, Yesu akuziwulula kuti iyeyo ndi ndani. Akuziwulula kuti iyeyo ndi Mulungu. Ndipo akuziwulula momveka bwino kuti iyeyo ndi Mulungu. Ndipo kuti akasonyeze kuti iyeyo ndi Mulungu, akumbweresapo Abrahamu, kuti ngakhale Abrahamu amene asanabadwe Yesu alipo. Akuti Abrahamu anuyo amene mmandalira ngati bambo anuyo asanabadwe ine ndilipo.
Ndachaona kuti iwe zaka zako ndi 50 zomwe sizinakwane. Abrahamu uti chani? Ali Abrahamuyo amadikiranso nthawi yona kuti azaone kubadwa, azaone zimene ineyo nditapange. Ndipo ataliona siku limeneli iye uja anakondwa, siku la mpulumutsi. Ambuye Yesu akufuna kuti asachoke pansi pano asanasindike kuti iyeyo ndi Mulungu. Akufuna kuti asamalize ulendo wake pansi pano anthu asanauze mwachimvekere kuti iyeyo ndi Mulungu. Akufuna asachoke pansi pano Afarisi asanachimve ndipo asanachilandire kuti iyeyo ndi Mulungu. Koma nofuzo ndonena kuti inuyo ndine Yesu sakafika mpaka popachikidwa tisanachimve choti iye ndi Mulungu. Yesu sakafika mpaka napoona kuti akalowe m'manda ife tisanachimve choti iye ndi Mulungu. Kodi nyengo iyi ya Lenti mmene tayendera kufika napano tafika pona kuti zatithandiza kumuona Yesu kunena kuti uyu ndi Mulungu. Inuyo mukukumbukira kuti asilikali ananyamula Yesu kuchokera kandi kwa Pilato, kugubuluka naye mmenyeni, kumpanga chani, munjira monse muja sanazindikire kuti uyu ndi Mulungu. Ndipo ena anakafika mpaka kumpachika pa mtanda paja ndi kuchokako ndi kubwerera m'makwawo. Ndi asilikali mmodzi yekha amene atasalira, ataona mmene zachitikira ndi kumuona Ambuye Yesu uja, ndi amene anena kuti zoonadi munthu uyu ndi mwanadi wa Mulungu. Koma anazizindikira kumapeto. Lero mawu athu akufuna kunena kuti ifeyo tichizindikire chimene chichi choona kuti iyeyo ndi Mulungu. Tikachizindikira choona kuti iyeyo ndi Mulungu, tizindikira kuti Mulungu chifukwa chani akutisakasaka mu nyengo ino ya Lenti. Akutisakasaka chifukwa kuti ndife anake. Amene muli makolo mukudziwa bwino mmene kholo limamvera mwana akatayika. Ndipo momwemonso mmene Mulungu amamvera inuyo ndine tikatayika. Zopanga zathu zikakaona kuti sizifanafana ndi Mulungu wathu, Mulungu zimampweteka. Mulungu zimampweteka. Ndiye chimene akufuna iye nchoti inuyo muzindikire kuti ndi Mulungu wanu. Ndiye ngati mutazindikire kuti ndi Mulungu wanu, tizaonera chani kuti inuyo mwafika pozindikira kuona kuti uyu ndi Mulungu wanu? Nambala 1, ngati muzindikira kuti ndi Mulungu wanu, muzayamba kumpembeza. Ambuye timadziwa kuti ndi Ambuye pamene anthu akumpembeza. Inuyo mukazangoyamba kumpembeza ndi kuti mwazindikira kuti Mulungu ndi Ambuye anu. Amene sapita kuchalichi, chimodzi chimene akukana iwo ndi chimene choona kuti sanazindikire kunena kuti Mulungu ndi Ambuye wawo. Mwina angozindikira kuti Mulungu aliko, koma sanafike pa stage yoona kuti Mulungu uyu ndi abambo anga, Mulungu uyu ndi atate anga. Ukazayiponda stage imeneyo umakhala kunena kuti ngakhale Chikhristu chimamvekedwe ake amakhala osiyana. Amakhala osiyana. Abrahamu chipangano chimene wapanga iye ndi Mulungu, akunena kuti chipangano chimenechi chizambweresera dziko, chizambweresera zizukulu, chizambweresera mwayi. Akuti ineyo ndikhala Mulungu wako. Chokhacho ena kuti ineyo ndikhala Mulungu wako kuli ngati president kukuza kunena kuti iweyo ngakhale uli mwana wamasiye chonchi, ineyo ndikhala tate wako. Kwa iweyo sentence imeneyo itanthauza zambiri. Chifukwa isonyeza kunena kuti mavuto anga onse aja lero apezeka oti aziyasamalira. Zonse zimandipsinja zija lero alipo amene atazizunzika nazo malo mwa ine. Ndapepukidwa chifukwa cha amene. Chokhacho chikukuza kunena kuti iweyo ndiwe wanga, ndakutenga. Chimozimozi munthu amene sanali pa banja lero amanga banja, chokhacho ngena kuti wina chowamuza kunena kuti ndakutengeratu. Chikuyenera kumabweresa kantendere mtima wako kunena kuti mtima wako usike kunena kuti munthu ne ndi kusamaliridwa, ndiyamba kusamaliridwa. Kaya ndiwe mamuna kaya ndiwe mkazi. Uzo kuti uyu wena kuti ndakutengeratu ameneyi akukandisamalira. Kodi niyo lero Mulungu amene afuna kuti anene kuti ndakutengeratu, ineyo mungatembenuke ndikumuza kuti Ambuye nanenso ndakutengeranitu. Ndipo mmene ndakutengeranitu chonchi kuchalichi ndizipita daily, kupemphera ndizipemphera daily nyumba mwanga, ndikagula Baibulo kuti ndikuonese kuti ndakutengeranitu. Anzanga ndi akonda chifukwa pokhala bambo anga ndi kuti ndili ndi azichimwene yanga. Mukatero muzaona kuti Chikhristu chanu chamba kukhala chatanthauzo moyo mwathu. Timpemphe Mulungu masiku a Lenti amenewa atithandize anthufe kuzindikira kuti kodi Yesu ndi ndani. Yesu ndi Mulungu, ndi Mbuye wathu, ndipo ifeyo tizimpembeza. Mabishopu athu posachedwa pompa
mmene kunali Eucharistic Congress ku Lilongwe, chimodzi chimene iwo ananena chinali chona kuti pali chiliyonse kukhale mwambo wopembeza pa wiki, pali chiliyonse ikhale ndi mwambo wopembeza. Koma simungapembeze ngati anthu inu kupali chikwanuko simunachitulukire chona kuti Yesu ndi Ambuye. Ndiye khayo amene amanziwa Yesu kuti ndi Ambuye amene amampembeza. Tiyeni timpemphe Mulungu atithandize kuchitengera chimene serious, tizimpembeza mwana wake pakuti iyeyo akuti pamene pali iye Atatenso amakhala pomwepo. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.